Kardom don marlitum, puthot nanglitum aphan pini Sar Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along kardom lapen kurvangthu chepajir-iklo. Don marlitum, pini ilitum charli video along charli pon-iklonang labangke lambeng, Karbi lambeng along kenangsot alamthe ilitum charli pon-iklonang. English pen ke idioms and phrases pulo. Pini Karbi lambeng along kejengsi ilitum charli pon-iklonang labangke arni adung amelur. Arni adung amelur pu alamthe jor lake kethek kachingbarbe abangsi pudam-iklo. Thek kachingbarbe ke lasonlo, sir pen student atum angbong, mane thanbang pen charli osomar atum angbong. Sodunthu labangke arni keso paplengmo. Labangso lambeng ajor labangke akai kithi achethe kejuta aphansi pudam-iklo. Ilitum langnap-iklonang, komane inut amonit arta do-ik e ako pensi. Adunthu Karbi lambeng lake arme kejar. Arme kejar pu labangso lambeng ajor lake akehoi mate akethenei aphansi pudam-iklo. Laso adunthu Karbi lambeng labangke arme kachidip pheriju aphan. Te lamseng ilitum peman pon-iklonang, kurusar angno ke inut amekar arme chidipdun nangkok. Don marlitum, adunthu Karbi lambeng labangke nahok arong ta do-ik mati di, paheme-ikrok ti. Si lason atum aphansi ilitum Karbi lambeng pen kipudam-ik pulote lapuson-ik henlo, ari katekong mate ari kithi. Sintu aphan jinso memelo ari tekong. Ikdet amat. Sansi kache aphan jinso memelo ari thidet amat. Adunthu Karbi lambeng labangke arje kilit. Arje kilit pu alambeng ajor labangke achor kachiri apor mate arta nangkele aphansi pudam-iklo, mate nangkedo aphansi pudam-iklo. Kejutsi Karbi lambeng labangke arme kave amethan. Arme kave amethan puke kalili ta kachekhrongdun tap apot. Mane methang klemdun-ikde he, ta keklemdun pu kachekhrongdun abangphu bangphi atum aphansi ilitum si pu-ikji pute labangso lambeng pen pu-ik melo. Lamseng ilitum charli pon-iklonang labangke Bokok Longbui, nangli keklemvek kali ke nang ta. Arme kave amethan ason ke cheklangdun ri tha he.